Lailun thuthang a rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni November ni 16, 2025, Pathian ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Hakha ralthuam an bet aw. Sakai ramṭhen ah ralhrang in pehzom in bom an thlak. PDF in ralhrang 37 an thenfai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Hakha ralthuam an bet aw. Chin ramkulh Hakha khuapi sung ralhrang council pawl ih umhmun khuanak Rungtlang ah November ni 15 mizan sun ah ralhrang ralkap helicopter cu vei thum a ṭum ih ralthuam le ralkap thazaang an thleng thlai aw tiah tualsung um mipi le ralhmai thuthang pawl in an sim. November ni 15 zinglam ihsin nai 4 le minit 30 tiangah Hakha khuapi Rungtlang ih ralhrang ralkap pawl ih hrambunnak Khalaya 266 battalion ah thuneihnak latu ralhrang helicopter vei thum tiang a ṭum ih ei in tirawl le ralthuam pawl an thlak tlunah ralkap thazaang khal an thleng thlai aw tiin kan thei. Sun tiangah khan ralhrang helicopter vei hnih a ṭum ih zanlam kam ah vei khat a ṭum sal. Chin ramkulh Hakha khuapi sung ihsin Rungtlang tiang ralhrang council kut hnuai ralthuam kai palik pawl in kilhimnak an laksak. Palik thazaang khal an tam ngaingai. Ralhrang council pawl cun helicopter thawn ei in le ralthuam ziangmawzat an thlak. Cuih tlunah ralhrang council pawl cu thazaang mipum an thleng thlai aw tiah kan thei. Chinland Council kut hnuai ralthuam kai CDF Hakha in Hakha khuapi sungin palik umhmun khuarnak cu luhcilh in an do hnuah le Hakha khuathar veng sung ih tualsung mipi pawl hnen ih tangka khongtu ralhrang council kut hnuai palik pawl luhcilh in an kah hnuah ralhrang pawl cun tu vekin an ralkap pawl le palik pawl an thleng thlainak lawng si loin Hakha khuapi sungah hi hlan hnakin ralhrang le palik pawl an sual sinsin tiah khuami pawl le rallam thuthang cun an sim. Cuvekin Chin ramkulh Hakha peng Ruan khua e ah ralhrang council pawl cun a san zianghman um loin raldonak vanzam thawn tumhrim rori in bom an thlak. Ralhrang pawl cun vei li tiang bom an thlak ruangah khuasung tualsung mipi umnak inn siatmi a um thu khuami pawl in November ni 15 sun ah an sim. November ni 14 zanlam nai 10 hrawngah Ruan khua e ah ralhrang council pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum li tiang bom pali an thlak ih cuih sungah bom pahnih cu leilung a thlen hlanah a tla puak. A dang pahnih hi cu raltlan pawl umnak kiangah a tla puak tiin kan thei. Zanlam nai 4 hrawngah thuneihnak latu ralhrang council pawl ih bom vei li an thlakmi sungah pahnih hi cu leilung a thlen hlanah a tla puak ih a dang pahnih cu kan khualuhnak pi 500 hrawng a hlatnak hmun pakhat ah a tla puak. Tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu cu an um lo nain tualsung mipi umnak inn pakhat a siat. A siat dan cu a nasa tuk lem lo tiah khuami pakhat cun a sim. A liamcia October thla ni 21 sun khalah Chin ramkulh Hakha peng Senthang hmunram Zathal khua ih tlawng inn pakhat cu ralhrang council pawl ih a san zianghman um loin raldonak vanzam thawn bom an thlak. Cuih tlunah October ni 13 sun khalah Chin ramkulh Hakha peng Vanha khua sung ih tlawng inn pakhat cu ralhrang pawl in a san zianghman um loin raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tlawngkai rero laitu tlawng tanauha pakhat kum 8 mi le nunau pakhat kum 12 mi tiin minung pahnih pawl cu an nunnak a liam ih nauhak pawl hnen ih fimzirtu minung panga le tlawng tanauhak minung 16 tiin mawhnak nei lo tualsung minung 21 pawl in hriamhma an ngah thu Chinland Council sung ih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Sakai ramṭhen ah ralhrang in pehzom in bom an thlak. Sakai ramṭhen Kyi U peng, Khin U peng le Kanbalu peng sung ih khuate pawl cu pehzom rori in ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak tiah Ye U peng sung ih cangvainak tuahtu People's Defence Comrade ih ṭuanvo neitu Thu Khan Zaw cun November ni 15 zanlam ah a sim. November ni 14 zinglam ah Ye U peng nitlaknak lam ih Yuaṭawng le Minmawng Kung khua kiangah Tada U vanzam ṭumnak ihsin a hung kaimi raldonak vanzam jet fighter pahnih thawn bom an thlak. Ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi sungah Yuaṭawng, Minmawng Kung, Kungtlan le Yuapale khua sung mipi pawl cu relnak ding hrangih an tuahmi leikhur sung an relh man ruangah nunnak liamtu le hriamhma ngahtu an um lo. Cuvekin November ni 14 zinglam nai 10 le minit 12 hrawngah Tada U vanzam ṭumnak ihsin a hung kaimi raldonak vanzam pakhat cun Kanbalu le Khin U ramri pehtlaihawknak Ceudai khualam ah bom an thlak sal. Ralhrang pawl in a san zianghman um loin raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah mawhnak nei lo tualsung mi pakhat in hriamhma a ngah tiah kan thei. Tuih boruak ah ralhrang pawl cun tihrim rori in Kanbalu, Khin U, Ye U le Dibeyin peng sungah tu le tu rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Hi hmunram ih mipi pawl khal khatlam in hmunram nor ralhrang le vanzam thawn bom thlaknak an tuah ringring ruangah thinphang le mangbang in an um. Zohman ih hmunram nor lonak Ye U peng, Dibeyin peng pawl khalah ralhrang pawl cun raldonak vanzam pahnih pathum hmangin bom an thlak. A hmun ih um mipi pawl dinhmun in Raldonak vanzam thawn bom thlaknak sungin kan him tlang theinak dingah ralring zet ih kan um a ṭul vekin relnak ding leikhur lai ding khalin ṭuanvo neitu lam cun forhfialnak an nei. Relnak ding leikhur a lai hrih lotu khuaveng hnen le mipi pawl hnen khalah thu la sim than awk ding. Raldonak vanzam a hong kai timi ralrinnak kan pek awk ve tein relnak ding leikhur ah relh cio ding khalin kan lo theihter duh, tiah Ye-U peng sung ih cangvainak tuahtu People Defence Committee ṭuanvo neitu Thu Khan Zaw cun a sim. Cuih tlunah Sakai ramṭhen Kali peng thlanglam khuate pawl khalah ralhrang pawl cun Y-12 vanzam thawn bom 30 an thlak, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Hmunram um thuthang pawl ih an sim dan vek a si le November ni 14 zanlam nai 12 le minit 30 luan ihsin thawk thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun Kali peng thlanglam Hmanṭawl le a kiangkap pawl ah Y-12 vanzam thawn bom 30 tlun an thlak. Ralhrang pawl cun tihrim rori in vanzam thawn bom an thlak ṭheu ruangah hmunram um mipi pawl cu beunak hawl in a him ding tiah ruahnak hmun ah ral an tlan tiah kan thei. Cuih tlunah Makui ramṭhen Miai peng sung ih khuate pawl khalah ralhrang kawngsil pawl cun raldonak vanzam, drone le gyrocopter pawl thawn bom an thlak. A liamcia November ni 14 zanlam nai 1 le zanlam nai 4 hrawngah Miai peng nitlaknak lam ih um khuate pakhat cu raldonak vanzam Pakhuku ṭamma 101 ihsin a hong kaimi ralhrang parachute pahnih thawn bom an thlak. Ralhrang pawl ih bom thlaknak ruangah mipi hriamhma le nunnak liamtu cu an um lo nain mipi pawl cu mai inn le lo ah um ngam nawn loin beunak hawl in ral an tlan thluh. Cuvekin November ni 13 zanlam nai 6 luan khalah Mawlai peng nisuahnak lam ih khuate pakhat cu ralhrang pawl in a san zianghman um loin raldonak vanzam thawn bom 24 an thlak. Ralhrang pawl cun tihrim rori in tu le tu raldonak vanzam thawn bom thlaknak siseh, drone siseh, gyrocopter pawl thawn bom an thlak ṭheu ruangah mipi pawl cu mai khua le ram hmanah um ngam nawn loin beunak hawl in ral an tlan thluh, tiah hmunram um thuthang cun an sim. PDF in ralhrang 37 an thenfai. Makui ramṭhen Pakhuku District, Pau peng sungah thazaang mipum tam zet thawn hmunram nor ralhrang pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi duhtawk in an kai, duhtawk in an hrem ih an thah tlunah tualsung mipi umnak inn pawl an urkang vivo. Cuih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl kan rat donak ah ralhrang minung 17 kan thenfai. Kap hnih karlak doawknak ah ralhrang lam hriamhma ngah an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tam zet kan laksak ngah, tiah Pau peng sung ih cangvainak tuahtu PDF cun November ni 15 zanlam ah thusuah an tuah. Ralhmai thuthang pawl ih an sim dan vek a si le October ni 30 sun ihsin thawk Pau peng sungah thazaang mipum 300 tlun thawn hmunram nor ralhrang pawl cu kan ih dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in November ni 3 le ni 5 sun ah tiin ṭum hnih ralhrang doawknak kan rak fehpi. Cuih hmunram nor ralhrang pawl kan rat domi ah ralhrang minung 17 kan thenfai. Ralhrang lam hriamhma ngah an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam ṭhahnem zet kan laksak ngah. Pau peng sung ih hmunram nor ralhrang kawngsil pawl cun dik lo zet ih mipi thahnak, duhtawk ih mipi an kaih tlunah tualsung mipi umnak inn pawl an urkang vivo. Mikthila khuapi ih hrambun ṭamma 99 hnuai ih Kerang Battalion a simi Khamaya 14 Causi, Khamaya 19 le Khamaya 109, Magui ramṭhen Sikphiu peng sung ih kilhimnak cetzung Kapasa 22 ihsin Pau peng thlanglam ah hmun thum ah ṭhen aw in ralhmai an sial. Pau peng thlanglam khuate pawl cu hmunram nor ralhrang pawl in an luhcilh ih tualsung mipi umnak inn pawl duhtawk in an urkang. Mawhnak nei lo tualsung mipi pawl an kai ih zohmawi lo zetzet in an that. Puarthau zet ih hmunram nor ralhrang le kan ih Pau peng sung ih cangvainak tuahtu pawlkom pawl in nasa takin kan rak do. A hmaisa bik ih ralhrang doawknak kan fehpi dan. 2024 kum November ni 3 sun ah Magui ramṭhen Pau peng sungah puarthau zet ih hmunram nor Mikthila khuapi ih hrambun ṭamma 99 kut hnuai number 14, number 19 le Khamaya 109 Battalion tiin hmun thum komkhawm ih ralhrang thazaang mipum 150 hrawng cu Pau peng sung ih cangvainak tuahtu mipi ralkap pawl in Pau peng thlanglam Ceuhka khua kiang ih hmun pakhat ah nasa takin kan rak do. Rapthlak zet ih ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil sung ih minung 10 an thi. Cuih ralhrang ruak pawl cu an rualpi dang pawl ih an lak ngam lo ruangah hramlak hmun pakhat ah an tanta. Cuih tlunah ralhrang lam hriamhma ngah an tam. Ralhrang hriamhma ngahtu sungah minung 10 pawl cu an hriamhma a besia zet. Kap hnih karlak doawknak ih ralhrang lam sunzatlaknak an ton ruangah ralhrang pawl cu hmailam pan dan thei nawn loin Pinṭawng khualam ah dung an sip thluh. A tlun ih ralhrang hmunram nor pawl rat donak ah Pau peng sung ih cangvaihnak tuahtu pawlkom Pau Pa Kha Pa le MGY PDF pawl ṭangkhawm in kan rak domi a si. A ṭum hnihnak ih ralhrang doawknak kan fehpi dan. 2025 kum November ni 5 sun ah ṭamma 99 kut hnuai hmunram nor Ralhrang thazaang mipum 130 hrawng cu Paupeng thlanglam Ṭicio khua ihsin nisuahnak lam panin hmunram nor in an lut. Cuih hmunram nor ralhrang pawl cu Paupeng Yawchawng ih hmunram pakhat ah nasa takin kan rak do. Kam hnih karlak doawknak ah ralhrang minung pasarih kan thenfai. Ralhrang lam hriamhma ngah an tam tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal zun nga telin ralhrang pawl ih ralthuam le cerek pawl kan laksak ngah. November ni 5 sun ih hmunram nor ralhrang pawl rat donak sung ih tel ṭangrual mipi ralkap pawl tla cu Paupeng sung ih cangvaihnak tuahtu pawl kom Paupa Khapha, Pau le Sikphiu Battalion pawl ṭangkhawm ih kan domi a si. Hi hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cun November ni 12 sun ah Miai peng thlanglam Yuadan Si khuasung an luhcilh ih mawhnak nei lo nunau pakhat le mipa pakhat an kai. Ralhrang pawl cun hridai thawn an ṭem. Duhtawk in vuak velh hnuah zoh mawi lo zetin an that. Cuih tlunah Pau le Miai peng sung ih khuate pawl cu ralhrang pawl in an luhcilh ih duhtawk in mipi umnak inn pawl an urkang vivo tiah ralhmai thuthang cun an sim. Cuvekin Baku ramṭhen Yita Si peng nisuahnak lam ih hmunram nor ralhrang pawl cu November ni 15 sun ah ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa takin an rak do ih cumi ah ralhrang minung 20 an thi tiah Battalion 3504 cun thusuah an tuah. Dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl in an sim dan vek a si le Kayin tiva kannak lilawn ihsin thazaang mipum 140 tlun le Dataya 604 ralhrang pawl ih hruaimi Khalaya 26, Khamaya 29, Khalaya 36, Sakhana 848 pawl komkhawm aw in Sittawng tiva nisuahnak lam ih hmunram nor ralhrang pawl cu kannih ṭangrual mipi ralkap pawl in rak bawhthup cia in kan rak do. Nai 3 sung ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang minung panga a hmun ah kan thenfai. Ralhrang pawl cun raldonak vanzam, drone le ralthuampi pawl thawn cawl lo rori in bom in thlak. Cuih hnuah Naypyidaw lam ihsin cangvaihnak tuahtu mipi ralkap KNU Brigade 2, Battalion 5, ralthuampi pawl kom le sniper pawl kom pawl thawn ralhrang hmunram nortu pawl kan rak do. Cuih ralhrang doawknak kan fehpimi ah ralhrang minung 15 kan thenfai. Cuvekin hi hmunram nor ralhrang pawl kan rak donak ah kannih mipi ralkap lam ihsin minung pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a pe tiah dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.